Нохчийчоьнан Грозненски кӀоштахь дуьхь-дуьхьал кхетачу машенашкара виъ стаг лазийна. Машен лелорхо а, цуьнца хилла кхо пассажир а. Кеп-кепарчу чевнашца дарбан хӀусаме кхачийна уьш. Оршот буьйса юкъал тӀехъяьллачу заманчохь хилла ю и инцидент Гикала эвлахь. Некъан полисхойн декъерчу хьостано дийцарехь, лазийначех цхьаъ чолхечу хьолехь ву. Титиев Аюбан бехкаш дохкучу тешийн мукӀарло харцден материалаш гӀуллакхна юкъаяхийта дуьхьало йина кхело. Процесс шина а агӀон цхьатерра хьелаш латтош цахилар билгалдаьккхина Титиевн адвокаташа. Процесс дӀа мел йоьду гуш ду, бакъдерг къасто Ӏалашо яц прокуратуран. ХӀара йолу материал сан адвокаташа я Мемориало гулъян езаш яцара, прокуратурано бан безаш болх бара хӀара, аьлла Титиев Аюба. Къахьиран ислам университетехь доьшуш ГӀалгӀайчуьра студенташ болу меттиг толлуш ю, уьш дӀалецна хилар бакъдина Мисаран векало аьлла хаам бина Евкуров Юнусбека. ГӀалгӀайн Москохара векал цхьаьнакхетта Мисаран посолца. Делахь я векалто, я оьрсийн Мисарарчу консулаллаша хоуьйтуш дац, стенгахь латтош бу Къахьирехь лецна бигина гӀалгӀайн студенташ. Иштта дуьйцуш дац, мича бахьанашца дӀалецна уьш. Оьрсийчохь пачхьалкхера араволучуьнгара ял йоккхуш низам юкъадаккха гӀерта экс-сенатор лаьттинчу Джабраилов Ӏумара кхоьллина «Аванти» цӀе йолу бизнес-туризм кхиоран ассоциаци. Документехь хьехош ду Оьрсийчоьнан бахархошна а, кхечу пачхьалкхашкарчу векалшна а доза хадочу заманчохь 500 сом охьадиллар тӀедожош. Инициативан авторша бахарехь, и ахча дика хир дара оьрсийн туризм кхио. Иштта бу Маршо радион буццу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.